Jumpa lagi dengan saya Rian di Rianto Tutorial. Kali ini saya ada sebuah laptop ya. Ini dia laptopnya Lenovo V330. Ini RAM-nya 4GB, harddisknya 500GB. Ini mau saya tambah SSD. Baik, ini sudah saya belikan SSD-nya. Ini kebetulan pakai NVMe. Ini saya belikan yang merek Vigen karena yang lumayan terjangkau tapi lumayan oke kualitasnya. Baik, kita langsung bongkar terlebih dahulu laptopnya. Kita buka kuncian ini dulu, kemudian kita buka semua murnya. Nah, setelah casingnya terbuka ini ya, casing belakang, kita langsung aja pasang SSD-nya di slot M2-nya. Ini dia slotnya. Lalu jangan lupa kita kasih mur ya, biar nggak lepas dan nggak terangkat. Kita kencengin. Setelah itu kita tutup kembali casingnya. Jangan lupa baut-bautnya ya, jangan sampai lebih, pasang semua. Kemudian kita nyalakan. Nah, ini yang terdeteksi itu masih masih harddisk yang lama ya, sehingga untuk masuk booting ke Windowsnya super lama alias lemot ya. Nah, setelah masuk, kita cek dulu partisinya. Pastikan bentuknya GPT ya, biar bisa banyak partisi. Kita buat partisi dulu ya untuk SSD M2 nya ini, dan kita harus memastikan partisinya itu GPT ya. Nah, setelah kita pastikan GPT, kita cek pakai diskpart. Nah, itu ada tanda bintang di GPT, artinya partisinya sudah GPT ya. Nah, ini kita masuk ke harddisk
format and pada hard disk partition. Nah, ini klik. Nah, kemudian ada pop up, kita langsung klik oke aja. Oke, lalu kita next aja ya, jadikannya satu partisi ya. Dan ini nanti kita tidak akan install ulang, langsung migrasikan aja. Jadi semua program-programnya bisa langsung tersalin di SSD yang terbaru. Jadi setiap ganti SSD kita nggak perlu install ulang dan install program-program yang kita butuhkan. Jadi sama persis dengan yang sebelumnya ya. Untuk proses migrasinya saya buatkan video tersendiri karena durasinya lebih panjang ya, hampir 1 jam. Dan bisa lihat di link berikut ini atau di deskripsi, bisa dicek untuk migrasinya. Nah, setelah itu kita persiapkan untuk migrasinya menggunakan OS pihak ketiga ya. Jangan lupa untuk menyaksikan di video saya berikutnya. Terima kasih telah menyaksikan video ini, yaitu pemasangan SSD pada laptop Lenovo V330 ini. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya.